Kamu bisa nggak yang jarak jauh nggak? Bagi aku ya udah main bagi dulu aja. Cepetin aja ya. Ini udah bisa nggak dimakan? Makan dari tadi makan. Nggak ada tisu. Ini tisu. Berapa? Baik harus bisa kuning ya. Mau diakhiri ya. Panas banget. Panas banget. Iya. Lidah aku mati rasa. Iya, sini. Kamu ngambil aja. Terus sudah habisin minum aja. Kayaknya udah matang ya? Gitu aja masalahnya. Kecilin mbak. Udah aku kecilin ya. Mati rasa kan. Mantap guys. Nah, tempat bisa itu ya. Tadi aku makan dagingnya ya, kayak ada rasa kayak gini. Beda di mana ya? Manis, panas. Nggak bisa dimatiin apa? Matiin tuh kunyitnya gimana? Nggak apa-apa. Biar cepat dingin. Dagingnya ntar nggak matang. Iya. Iya. Mau apa bagian? Nggak mau. Tapi harus adus loh. Bocap loh. Aku jatuh. Bajunya sih mana sih? Orang mana? Kamu mati yang muncul di kamera ya? Lumayan lah. Kamu bisa ngambil ntar nggak habis belum ngabisin ya. Ini sekarang Dani ya. Dani, ini sebenarnya tipis-tipis. Iya, tapi kenapa jadi tebal? Kan mengembang. Enggak, aku yang punya kan kayak baju warna.
banget ya, udah habisnya. Bukannya masa habis apa mateng apa enggak itu? Iya. Enggak apa-apa sih. Bayangnya udah ayamnya. Udah ada nasi lagi. Ada nasi. Oh, mau nasi. Enggak kuat. Ini yang enak kok. Kok beda ya Mbak Dewi? Aku ambil sama yang itu. Saya ambil itu gimana? Kalau tabel-tabelinnya. Ini ada. Enggak. Main makan dong, apa? Kan yang biar aku cepet gede. Udah bawaan itu nggak bisa. Ngambil doping yang isinya kayak gitu. Kamu mau ambil aja. Ini apaan? Buat apa aja? Yang itu apaan? Yang mana? Itu kalau ada isinya. Taruh piring aja yang udah matang. Dia ada piring. Orang-orang pakai itu. Bisa direbus ya semua kayak gini. Kalau kamu mau lebih banyak. Guys, udah mulai habis. Tadinya siapa yang nyanyi itu? Kamu lah. Sekarang lemak lagi ya. Ini bagus. Ini tapi gak dimakan. Kasihan sama kamu mbak. Aku dikasih sama Yami banyak banget. Nggak, ambil nggak? Aku udah banyak banget nih. Kasihan banget tuh mbak. Bang, ambil dopingnya. Yang keju. Ya, udah. Ini loh. Ntar ketinggalan lagi. Oh, udah habis. Mulai asik ya? Kagak ya? Tadi nggak ada. Nggak ada. Nggak ada. Ini aku ngambil ini. Tadi belum kan? Belum. Tapi udah cukup. Iya, udah cukup. Kemudian Udah mulai asin. Kemudian tadi apinya? Iya, bilang. Tapi udah kecil ya? Namanya. Tapi kan nggak mati. Kita kawan lagi. Kasihan namanya. Udah gendut. Nggak bilang gimana? Udah gendut. Siapa yang ambil? Aku ambil mas ya. Lah ini udah. Banyak minumnya biar nggak kenyang ya. Habis lagi. Kan boleh nambah. Bukan. Kalau lupa nggak. Terus tadi aku ngambil 4 ya. Kok kayaknya bikin banget ya. Iya sih. Menciut nggak sih? Iya. Enggak lah. Mulai
Kalau makan begini mah mendingan ambil makanan ini. Biar kita yang ada. Mbak, ini kembali nggak punya kejunya? Mana? Rasanya Buat di Iron Man. hilang men. Aduh, gosong men. Dua. Kamu yang ambil ya? Aku ngambil 4 biji doang. Wow. Cabenya mbak nih. Oh nggak dimakan sih. Kamu ngambil habis ini. Ambil ya. Ini makin gede nggak sih kalau ini? Yang merah satu itu. Ada? Yang keju. Mana tadi? Nih. Udah. Baju merah. Ini namanya yang ditunggu-tunggu ntar. Oh, sambal ini tuh. Sambal itu juga aku. Iya. Mau apa? Aku sendiri tapi kuahnya. Nih liatin. Kamu yang naruhin ini gede banget. Biar aku kenyang mie. Biar Mbaknya makan udah, aku yang makan daging. Iyalah biar Ini nggak boleh nambah mbak, kuahnya nggak? Ini kalau nggak habis gimana? emang gua harus habis juga. Bakar aja mas. Ini seru banget ya. Ini mie masih ada di mana-mana. Enak. Buahnya. Kalau buahnya terlalu gede, kita nggak bakalan habis, nggak bakalan habis. Kalau buahnya terlalu gede, aduh kenyang. Ya ini pedes. Orang yang kuahnya terlalu pedes, coba Adanya kenyang. jenis nggak kenyang. Kamu kok belum kenyang? Belum kenyang buset. Langsung bang, ambil lagi Udah aja. kenyang, Mbak? Kenyang, tapi ya sayang. Waktunya sayang. Buat Buat kenyang sih. kamu belum makan belum? Buset. Dia berarti yang kebanyakan makan. Iya. Makanya kebanyakan makan mie. Nggak makan ya? Iya biar cepet kenyang kayak gimana? Rasanya gimana mbak? Mama ya, cocok buat apa lah? Cium. Ini apa sih? Udah 14 menit berarti tadi. Kalau di luar makan dulu di sini juga. Terus berjalan.